Ka bei nawk ro voi khat. Thiem deuin, zoi zatin. Sylvia le Gloria kha, an la thu kha, ei sakin ti. Kan ti. Bei nawk ei tiu. Mi 10-in an mi en live-in. 1013 dang. Che ni lo ding, kan nghak zing che ni na, kan nghak zing che a. Che chu a phat ka kan dik naw han. Kan nghak zing che, kan lal tak. Aw. taka en chu num le 19 dan ni te. Ei YCO hi. Mi iengzat amani chu khan nge na, zingai program ding ka zuk highlight met ro, zingai program ding nge. Ka live a ni hi. A in a lung a ni tam. Zingai program ding. Oh, an la hi. Zinga hi Pathienin rem a ti ni chun, Pathien thu le hla inpawlna. Tuta program siem dana chu a tawp zan a hung ni ta ding a nih a. Chu ding le inzawmin vawizan hin rehearsal a inchukna dam le ni mek a. Ṭhalai hmun tin le ram tina umhaiin hi program hi lo hlutsak a, thlarau malsawmna dawng dinga lungrila inbeiseina le zinga zan dar 7-a online fe thlengin lo ngai seng dingin, hi worship service-a lo ṭhang seng dingin Pathien hmingin ei infiel a nih. Chun hi inkhawm kei ṭhuoitu dingin ei secretary Reverend Alan Ṭhingning a ta. Chun Malzai, nunghak Kuilin Lalrovel, nunghak Gloria Lalmalsawm, nunghak Sylvia Lalnunmawi le ei Pro Pastor Richard Rosiemlien an thukin Malzai ngaithla ngei ta, chun quartet ngaithla bawk ei ta, chun Pathien thucha hriltu ding Upa Evan John, YCO a ni ding a nih. Chu chu ṭawngṭaina khawm lo hre seng dingin Pathien hmingin ei hang infiel a nih. Lawm um. Ei rimawi remtuhaiin la hmu ngai naw hi. Tlangval Samuel, Central Choir-a bassist a ni, hun nui ro. Tlangval Lalthlawnpek, Central Choir conductor a na mai, keyboardist. Music instructor khawm a ni bawk a nih. Ehe. Ngaia lo tlan hmang daih a hi. Drummer pa hi bassist Dennis a nih. Hi Lalrovel a na, hi Sylvia Lalnunmawi a na, hi Gloria Lalmalsawm a na. So, va so, Pro Pastor Richard Rosiemlien a nih. Hla inchuk ding a na hi lo ngai ro, i lockdown a na in khawm in thaw bek bek chuong naw kha lo en inla hi. 16 chun an en zing a. Hi lai hin tlangval Emmanuel, iengkima mi ṭhangpuitu um a. Fel em em Emmanuel. Han ra. Emmanuel hi mi ṭhangpuitu a nih. Norway an thawka hung en khawm an lo um a nih. Hotupa. Che kha thluk sawt ding ka che. Che kan lal tak chu Hmar ṭawng ni ta lo a. Ka ni. Okay. A lengkhawm zai lo ni. Che kan lal. A che kha chu sawt tlaw met ro. Che ni, che a ni chun a ṭawng a dang dai ding ta chu. A Hmar ṭawng a ni ta naw ding a nih. Che kan. Norway an thawka lo en khawm a ni, a ni tai ma khawp el. Lalrovel online worship fe tlanga. Hla thu hin hoi ni hriet am, a tak le em online-a hi em a danglamna um ni hriet am? An hoi maw? Gloria, nang te online fe tlanga rongbawlna hin hoi ni hriet am? Hoi aw. En tal la hi hi. Hi hi nunghak Sylvia na. Sylvia, an hoi tho la kam? An hoi ka ti taluo. Ni raw se. Samu, i va um hla ta lo a, inlang phak naw va lai deu hung um rawh. Poi thak naw. Um vel mei mei kha ni an lal. A poi thak naw. Poi thak naw. In inchuk lai in hriet an nawm, hla inchuk ka ziek an nawm. Lak thei an nawm. Lalrozuol hai. Lak thei an nawm. Ngawi het bein la chun that ka ti. Quartet. Vawizana ding chun hun taphawt raw se, mangṭha ro, en hai tuhai po po.